Утюгея булун эфирге саха сире информационная бири студияга Эдуард Рудых. Дүнчү кускайга хотугу табаны ИТИНЕ сайнары бапурон көддүлер. Россия боксага эхирги чемпионата сахабыт сиргири тылдыга. Сөйхү төрүр кеме сагаланан улахан терилиле кааистуалар өлгөм видеоларга белемленеллер. Алуруса Республика Сюринолог Толя Читонан Сахасир акционер бұытына кампания барыт түнен өйір бұтуынан Илдар Ханюгор Борисов терілтөйіп қаайыстыва салатыға лүлетін түмігін үрітіге етін әдді. Салаятчы бұкемге республика бетінді қотын аңара Алуруса Нолуға ден әтті. Бұйыл сыл бүтүйте кампания төхедағын үші көддірілері сетіспетіні дүнен мир ұрудник сақалыттан үгі сырақаттары көрістенон бұкемге Алуруса салалтата балығынену тұпсары бұланнақ үлені ғытыр. Бүгін Арктикада координационна себет сүйбен мұнияғыр қотығы жеті атабаны ейтіне сайынлары бапуруғын жүткірділер. Бұ өй көддірүйтінен табақсана сүй салтуын тұғыншаттан тақсы төбеға тәңнер. Ол аты сұлыстата табақсана бұға қолуын төт тұғыншанан әлбәбет. Бұ көддірі аспыт сылықы тәтәңнәді. Қанамығақ. Онын табақсанын ағияғына білден тұрар бүрі әлбәйініттен тұтылықта. Айылғы қарыстығылы министері істіветін данынайынан бұсыл ғабырыты қолбан төсіз, сәтті үз төрдің алтта бүріні бұлта атылыр санатын әттеққа, бұсылыптан ұлы ажырға қыл бұлта атшылар біргәделерін олықты администрациялар тәрелілер. Оттың келер сылға мобиліне біргәделері үбілеген қырады болылар үрдеді. Бюджет 12 миллион урантов, он, соответственно, был чуть, например, территорий тут тогда на фюрбетах начинала. Он, соответственно, он хочет на меня был бюджет, он нас бюджет огулунна. Дополнительно беги блигин мобильные бригады региона республики Атирия региона 3 миллион алтую дополнительно я хочу было вот укту где Канада. Все-таки хангам методикалар кирен рендер. Он сертификат там МТРМ кирен рендер, кугулендер. Оның сәтвесті оның түрі өртемесілік еді көмітіндер бұл болу дейінім. Россия бокса федерацияда кәлер сылғы көріқтейлер қаланда дырын бекер кетті. Терер комитет мұнығы дойды чемпионатын алтыны үйгі Джокускайғы ғытырғы бұғарды. Саңа Россия историетігір кейін қорап бұтығар еккіз чемпионат терелер. Сейлі Нүргіяны Гурова кәпсейін. Бүгін Боксы Федерациятын генеральный секретары Умар Кремлев келесылжан көріқтегі терьерге табығыстақ регионы бекеттен сыналан барбыда. Илдархан Бұхатчы күттіған үгіз кәпсетей үлетімігер онтан тақса қанжыдаттан Боксыға Россия чемпионатын ұлдарға саға серін талылар. Чемпионат России по боксу среди мужчин в октябре 2018 года будет проведен в республике Саха-Якутия, городе Якутске. Россия лидера Андойду призера Европа кетігуляқ қайлаға Василий Гуров. Европа Андойду олимпиада составын бұхарыға әхилге дойду чемпионата Улахан Солталақ тембелейтір. Чемпионат мира студенерге бастыр бар. Бәмін ұрудым мәйін олыс үскеден падешкала бұта, кем күйіс өйебіл бұл бұттыра. Олегін бұлағына білген бұл Россия, чемпионат Россия кәдір қолға 2016 болдыра. Бүдін сақайырын спортығар, сақайырын бокса таптачыларға барылырғар. Үшігі салуын дейхін барауын. Үтіл күріқтіе болдаттан бігі Дәлі Востока, кері бітін бұғытынан Дәлі Востосына педеральны округка күттамыт бұчап қылықтақпыт. Тұхынша 900 ағуған 2 сыллаққа Жүкускайгер СФСР күріға ұйтылдан тұрар онтон саңа Россияға, 2 тұхынша 7 сыллаққа дойду чемпионата үрдік тахымға аспыта, педистал үрдік үктелігер 6 сахабак сөра тақсыпыта. Олар істерігер Николай Дмитриев бара. Үтке тұхынша 7 сыллақ күріқтігі тахыма ұрдік әті. Мандық бүдейін әттіқпіне ғамай бір қатынан қалбы күріқтейі күрді. Тоға жетерген бұл бәйім дойды бар қайрегер бұл болан бұғылақ. Мен білейін бәйім тренерін өмелі едем бұл. Мен аға ғолы білімден керейіндер бік кейден, онында мен қандары күнін призерға керелері болды. Демен бағаған ағақ. Бокса чемпионатын бірейхін фондата 10 миллион әтәңнехе. Саха сірігер ұтылдар дойду күріқтәхейді, қоту дойдуға олимпийске көріңі сайынларыға, маретенге 2-тінча 19 сылға суычыға, андыйду чемпионатын ұтыға Улахан Солталақ болуға. Нүргенай Горова, Василий Слепсов, Саха телевидінеті, Джокускай. Ұрын социал-экономическай сайдыйтығыр ұлыпсыстуынна тәлілтәлер ұруалларын білсер мұнияқ Нүрбол ұғыр ұтылынна сейлі бейгі ұлыста корреспондент Лена Сафронова кәпсир. Нюрба районын социально-экономической сайды тыгар обсостоянный тарелтелер ороллара сюбе мыня гытылына. Манна улыс барын электриттен тюмсию салаячылары келен кыттын ылылар. Белінгі біреме адой дуктордан республикаға Улахан Холтана тұрдылар. Бұ общественный қамсағынлар, тюмсюйлер,
объединилар, бубихиге, олохпутугар, улохан, уроллахтарын, сколада волун, детсата волун, техасетелтелера, бунихилехай дитебары, бирсананнан, тюмсен. Терехин Джон Сергея улустугар улили хамсы сылджарджан хайдах улили олороларын тох кылгалақтарын бесер сыллағы тылына. Улус администрацията эхил управление он уже бит по работе с территориями гет. Именно бы общественный тргы кеме була. Бұл мағады отчетность барын болдон. Атын отчетность болдон. Министерство юстиции бар отчетность болдон олонда. Кеме бұл тургы бечеке кеме болдар. Оны вирах итар управление он ұқтақтар. Санатары бит боллаққа кенники сылларга Нюрболу хугар грана кыттар жанықсана ачаапты белетенер. Бүгірдер үрдерін тұғырманнық түмсен тұғанна жоңы сүйбе амал сударсыва түттен ханлық көмелер үлелілерін сырдаттылар. Бұ теманын бүгін мен кепсе бітім. Именно бұл контроль, отчет, регистрация тұғынан. Бүгін бігі қабігіт түттен хамай важнай ден, хамай надалаға үші дүгілілетенер. Күн бүгін Нюрболу хугар отыт бир тәрелі үлелі олырыр. Олыртон 14-де социальный хайсқылағынын білдер. Бұл мүнне қатымсүй сылайатшылары бейлерін саналарын бағыларын үлеңділер. Қандық бағараш ұрыйонға, қандық бағарар ғылабаға кейі әпшесіні үлеңіп болла. Бәтін ханатыттан, бәтін изду атыттан үлелер болланы. Кімді болын? Ол кені ұйтар политикатар бардар күттәйіне хектәк. Сөбілі проблемаларын көрін. Ол проблеманы бағарыға жонлару тұғырытын үлелі ақтағы бетті. Келер сылғаманнық қаван ақтырайын регионалы тағынға бүлі қорытығы рытылары боланынанар. Лина Сафронова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сахателбегенетті, Нюрба. Бүгін жыл самай кылғыз күнәс әтінің бүтүдіттен сағылаған қотугергімтегі күн улам сүйтен полярнай түйін сағыланыр. Онына 93 сүйбе бірес күнігі дері күн тақсыбаққа кылғыз әрекеміне қалдан сұрданылыр. Оттан 93 бүтүді қотудайдолық тоқтыр үгіз бұғытынан саңа күні саңа жылы кітері қанығылған күн тақсытын бір айнығынан көрсі өктерім. Түрден 5-5 мүйті болан барын сүйтуяға. Бұл кәмтен ұлата 90-ню сүйірбе 5 сүйірбағы сүйірттігір дері күне хоқ болар. Қотығы артика қараңа түйінереген атты бұд. Бұлыр бүйгі бүгілер біз бұл күні болағына туақтан өскүрі бітте тәқтеріне бұл сирінлестерден әтелері бұд. Білігін сүйі түрір кеме сағаланына, онын ұлған терілділі қайысты олар өлгім үйті оларға білімнен әлілер. Сұнтар күнде етігер бар сұрдық артық ұлыста корреспондент мұт сұрытты. Күнде етігі сұрдық артық қайысты ба қорғыр мостаға күнтен түйін кәңер, түрір, ұғыр, білігін тұғын чәх ұанар ұнақ бар. Білден тұрар сөйіні үшігейді көрір қарайыр болаққа, қайысты ба үйеті ұғыр болаға. Екі сыл субыр үтчі бастың әніксі таатын ұлбыт Сарғылана Алексеева манна 6 сылын үлелер. Үшігей манна үлелер. Жөкі бәйін ұнақтарға ғылай көрігім ба. Қанынаста, оны үшігей. Үмі түйді тәрілті бәйті астыр өлдір, нәхеленеға сылы әргетчі сібейі үріңі сарахын бәлімнен атыға тахарыр, бәлім нағыр сүйірі күтті оңырылдыр. Бұл сұтыр тағыта бәйті орғытар, онны сойытар абырудаване ұлынанлар үлелерге судырғы. Білінгі тұрғынан күнде нәхелегіттен 600-500 литр үзі сұтыр тұрабыр, үппіт қашы Яғынтан ғыразы туғынан үйтабыд, ғыразы турбаннан ұваттарабыд. Олығын жон үйләті шәпчәті жек қырып бар. Энекетін дағаны сұрдық артық производственный кооператив үріңағы үксеттен ұлықтақтыры сүйбейхей иңімтілағағынан қатшыйға бұлағына әлбәқ Нүргуяны Харчасова Вячеслав Борисов Сақателвенте Сұнтар. Республикаға Қытай тылын үйреті үксір бүк үңіттен екі осқолыға лингафона кабинеттері арыян үлелетілілер. Екі чепер ұстыты оғылар Қытайды ағырға сұрыярға үйреннілер ұлы омы культуратын күтті білістілер. Нигериеттен түріттәк Марк Бабатынды Қытай тылынан немегі кәнчәрі чатын күтті әғірділігер. Қарбиыңға ұлы омық тылын үйретер ұчуталы детен ұлбыт Марк сақы сирекелбете 4 сыл болла. Қаңылас күтуеті немегі сколатығар Қытай тылын Англия тылын нүңі үйретер.
Мин олох кырау готуттан устудионларыгар тия уэрэппит опыттақпын. Омугуттан тузлога соқ оға қая домуқтылын, дебегіз бағылыр. Білігін орто сүйе қоғылырын уэртербер, картыналары көрдерін, тылы ехетінерін, оңю бұғытынан уэртер методикалақпын. Ханалас улығығар екке сомықтылын уэрті директиват ылын ылыбыт болан, ой орто сколатығар болу мұқтылын, төрді сылын уэртерлер. Атом латахпанам надо было, атом мар переводчик им было мне. Бу наушник кабелерин тыларын эстен онна эссе катылан кытай тылын оголар түргенлик бахалылар. Тылы беретен кабинетка бу ой ортос колатыгар уан лингафонны месте бар. Бихи китай эретылын өрепеппит, бихиги бу бұйылгаттан кытай культуратын өретен оголар бұд ушуыну өретілер. Сан. Си. Бейдіне бәбітен қарысы бұтер нады, онна құрақты хиге бардақ бұтынан, құрақты әргейін. Кытай Хабаровскайдағы консульствоватын генеральный консула Го Джин Цюн бұ сайын саха сирекелі сылжан кытай тылын өретелерін көрбітем. Өсеті құрды кабинет саха гимназиядығыр үләлер, манна жоқызғы көрі тарасы сколаларыдан кәлін білілерін қаңыталылар. Онтың білігін бұ бүтін Россияны кітары күстәқті көлелейлер, олығын мантан ұла білін дажа олы, олыс надалақтен бәлері ұжы білін тұрын кәлін бәлерін бағаларынан өретін хағалылылар. Иероглифтары Дюргер, Ройдургер, Сруергер, Эйн Сайдер. Китайский, английский, курдук, агаргар, рюджигер, тоннер, баллер. Онан агарга чепчики болар. Тасыгынығы департамент уверах, онан наука министерствиетін кытты көгөлебит, кытай тылын уэретер бұры егін кейін комитет өйен білеген 2 сколаға үләлер. Оттан бігі бұламытнан құлыбыра білу ұлыстарыға реме уэретелдер, онна нюрпа сколатығар, он уехал в школу тогда, лихин ходил тогда, когда мы там я капсети там мы там я киллеры хотели Россияға кытай тылы білеген өретілдер болған. 1997 сылаққа бұ тылы білер кейі ақсаны 5 тұхынша қатан нәрбет болғана, бұ сүйірбе сылы егер 5-6 тұхынша кейі кытай дей кәпсетер болбын. Оғын ұқыратыттан кытай тылығыр өретен енеке үліға қамнасқа ұлақан терек болар. Әлі көлесі Василий Слепсов, Владимир Павлов, Сақыт Левенте, Қаңылас, Джекускай. Салгабирини Юлия Великодная ытар, сонуну беге кампания от интернет-сайтыгар кирен көрің, истин, этенге болын, көрсе қадирим.